Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 8 zarhte zing ahcun Chin Brotherhood in Tidim peng operation thusuah an tuah. Ralkaihmi 14 an run suak, nunau pakhat ralhrang in an rak pawngsual, ralhrang mi 40 an thi, ralthuam tam zet an long ngah. Natchawng ah ralhrang in tualsungmi pahnih an that. Gangaw lam boruak update. Number 4 case tum tham pahnih bulhram si i theihmi mi pahnih an kai. Pauh peng ah Y-12 in bom 60 a thlak. Watlet peng ah ralhrang pawl in mipi inn le an thlam an ur. Sinku i raltlan beunak tlawng in vanzam in bom a thlak, mi pathum an thi i tam zet a tuahmawh. Thai acozah in a run kuat tlungmi mino pawl ralkap ah an la cih. Kawhkarei peng i kah awknak ah ralhrang 15 an thi, meithal pariat an long. Waingmaw khuapi ah bom an thlak. Mataya nisuah lam i hmun poimawh pahnih mipi ralkap in an sipsan. Ralhrang gyrocopter tla i mithi ruang pahnih ralkap in an ra la. Yinmapin Battalion 6 KIA in meithal zun 100 an pe. SSPC zualko boat Veronica in China fighter li a neh. Typhoon Kalmagi thlisia ruangah Vietnam ah mi panga an thi. Chin Info GK ti pawl kan run than ding. Tuizing cu thuthang an tam deuh i sinan a tawi thei tawk i run than ka zuam ding i a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Chin Brotherhood in Tidim peng operation thusuah an tuah. Ralkaihmi 14 an run suak, nunau pakhat ralhrang in an rak pawngsual, ralhrang 40 an thi, ralthuam tam zet an long ngah. Chin ram Tidim peng sung i CB operation thu thawi pehpar i thusuah. November ni 7, 2025, casuah number 2025, thla 11, casuah number pakhatnak, 2025 October thla ni 29 ihsi thokin ralhrang SSPC ralkap thazaang tam zet mipum 400 hrawng in tualsung mipi hrekkhat an kai i phaw ah hmang tahratin Tidim Kali fehzin Taingen lam panin rallam an sial. Cui ralhrang operation tuah pawl le Chin Brotherhood ralkap pawl cu nitinte kan kap aw. 2025 November ni 6 ni ah Chin Brotherhood ralkap pawl in SSPC ralhrang pawl i phawson ding i an kaihmi pawngsual tuar nunau pakhat telin civil mi 14 cu ralhrang pawl kut ihsin kan run suak thei i cui tlunah ralthuam tam tham zet khal kan lonsak. Kan kah awk thok ni ihsin tuini tiangah ralhrang lam a si lo bik ah mi 40 tluk an thi i hriamhma pu an tam hlei ah tlansia khal an um hnuaihni. Chin Brotherhood ralkap pawl in SSPC ralhrang pawl i ralthuam pawl le tualsung mipi ta an lonsakmi mawtaw pakhat khal kan laksak thei i ralkaihmi khal nei in kan kut sungah kan kol a si. SSPC ralhrang pawl hin kan dung 2025 October ni 26 ni si thokin Chin ram Tidim khuapi i Khalaya 269 Mi-17 helicopter in ṭum 26 rori ralkap thazaang 500 tluk a zawn zawn in an hun thlak i operation an tuah a si. Kah awknak boruak. Pakhatnak, 2025 October ni 29 ni ah Tidim khuapi ihsin ralhrang 200 ṭha cu ke in an pok i Sezang khua ah ṭhum aw in zan khat an riak. Pahnihnak, cutawk ihsi rallam an run sial pehnak ah 2025 October ni 30 ni ah khan Tidim Kali fehzin Dimlo zin pial kawm ah CB ralkap thawn kan kap aw. SSPC ralhrang pawl an dinhmun a siat sawn ruangah rallam sial peh thei nawn loin cui hmun ah zan an riak. Pathumnak, 2025 October ni 31 ni ah Tidim khuapi Khalaya 269 ihsi ralhrang thazaang 80 hrawng an run thlah bet i thazaang an silh kha aw sal. Palinak, 2025 November ni 1 ni ah kan kap aw peh i hi ni ah ralhrang pawl i ralthuam hrekkhat le mipi ta neh lon i an hmansakmi mawtaw pakhat cu CB ralkap pawl in kan lonsak thei. A panganak, 2025 November ni 2 ni khalah nasa ten kan kap aw sal. Paruknak, 2025 November ni 3 ni ah SSPC ralhrang pawl in tualsung mipi kai i phaw ah hmangin rallam an run sial bet ruangah kah awknak a suak peh. Tidim Kali zin tluan i Suangpi zin pial ah ralhrang hrekkhat an ra suak hruak i nasa takin kan kap aw. A pasarihnak, 2025 November ni 6 ni ah SSPC ralhrang pawl in ralphaw ding ih kai in an pawngsualmi nunau pakhat telin tualsungmi 14 cu CB ralkap pawl in kan runsuak thei, ralkaih hrekkhat khal kan nei ih kan kut sungah kan kol a si. Chin Brotherhood. Natchaung ah ralhrang in tualsungmi pahnih an that. Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam ih Natchaung khua cu October ni 27 ni ah khan SSPC ralhrang rual in luhhnawh in an ur ih tualsungmi pahnih an that tiah thei a si. October ni 30 ni ah khan ralhrang pawl le mipi ralkap pawl cu Natchaung khua ah an kap aw ih ralhrang pawl in Natchaung khuasung ih inn pariat an ur tiah tualsungmi pawl in an rel. Natchaung khuasung kan va lut sal cu tualsungmi mi pahnih ruak kan va sar. Ralhrang pawl in an rak that ih tikong sungah an ruang an hlon ta. Inn pariat an rak kang ziam. Inn dang khal an bauh nasa tiah a hmun ih um mipi ralkap pakhat cun a rel. Ralhrang pawl ih an thahmi mi pahnih hi, hi thuthang kan timtuah tiangah cun zo an si ti theih fiang an si hrih lo. Kali Technological University tlawng ih bukhuar SSPC ralhrang pawl in kan dung October thla ni lam deuh ihsin Kali thlanglam kau ah rallam sial ih khua an ur vivo ruangah khua 30 ṭha ih tualsung mipi a thawng 10 tel cu sahimnak hawl in a sukso ah ral an tlan rero a si. Kankaw lam boruak update. Kankaw khuapi sung Khalaya 50 battalion ih ralhrang pawl cu tuihrawng rallam sial lo ih daite ih um men vek tein an um nain khuapi sungah kilhimnak fek sinin an fehpi tiah thei a si. Khuapi luh le suahnak gate ah ralkap thazaang an ret aw bet ih mipi veivak cu tuihlan hnak ih luarkai zetin an check. Kankaw saklam, Yuasi khuathlang lam kau, Saingdu Runva Lilawn le Luan City Purang Mual ti pawl ah pukpi le machine gun thawn ralthuam an sek nasa ih ralhrang thazaang ṭhahnem nawn in sunzan an duty thup. Kankaw le a kiangkap ih mipi veivak ding hrangah phone siseh, kan kenmi thilri dang khal sahimnak hrang ralring zet ih timtuah ta lo cun veivak lo hram kei uh, tiah Yaw Alin Dan in mipi ralrinnak thu an than. Mizan nazi 8 ih update. Yaw le Mincih khua ih rallam sial ralhrang pawl cu mizan ah anmai hmun keel a simi Ahmata Tongchau Shit Battalion ah an kir sal zo. Cauhṭhuh khuapi le a kiangkap khua pawl ziangtik lai khalah luhhnawh thei an si ringring ih mipi kan ralrin ringring a ṭha tiah an rel. Nazi 9 le minit 10. Cauhṭhuh, Ṭhilin le Pauhhmun ram thli thlai in ATR 42 vanzam in a hel rero. 9 le minit 55. Cauhṭhuh Ahmata Tongchau Shit Battalion sin pukpi an sur sum kah lala voi hnih a puak zo. Number 4 case tum tham pahnih bulhram si ih theihmi mi pahnih an kai. Zokhawthar Police Station ih case number 53/2025, date 10/7/2025, U/S21C/29 NDNPS Act R/W 14AB Foreigner Act thubuai ih hnawi hnih aw bik si ih an ruahmi Lalcuanthang ih kum 50 mi Aizawl Katla Sau ih um cu Zokhawthar palik in November ni 5 ni ah khan Special Bureau le Delhi palik pawl bomnak in Delhi khuapi ah an rak kai. Lalcuanthang ih an kaihnak san hi tuikum July ni 10 ni ih Zokhawthar kudam sen kai ih number 4 kg 7 ṭha 7.422 kilogram le a pehparmi mi panga an rak kaihmi ih an zingzoi peh vivonak ihsin an theihsuahmi a si. Lalcuanthang hi India le Myanmar karlak rit theih si tolnak ih a hnar hri kaitu a si tiah an ruat. Amah hi Thailand ram khalah rit theih si phurh ruangih an rak kaih zomi a si ih, 2014 ihsin 2022 tiang kum 8 sung Thailand ah thawnginn a rak to zo. 2023 kum khalah Kerala State, India ih sumpai bumawknak money scam case ah thubuai nei lai a si ih, zakhamnak silole amah khan thawi a suah laifangah tuvekin rit theih si case tum tham ah an kai sal lala. Dhaka court ah siannak la ta in palik pawl in tu hi Mizoram lamah an hun tlunpi. Cun Mizoram sungah ṭumkhat thil thu ih rit theih si an kaih tam biknak Saitual PS case 2025 kum ih case number 63nak ih a sulsutu bik ti an puhmi Joseph Lianthangpuia kum 42 mi khal Delhi khuapi thotho ah November ni 5 Lalcuanthang ih an kaih ih thaisun ah khan kaih a si ve. Hi case ih an kaihmi number 4 hi kg 15 rori a si. Lianthangpuia hi New Delhi khuapi Chhagnaya Place ih khuasa si in a rel aw. Lianthangpuia an kaihnak case ah hin Myanmar ram Falam khua ih um Lallianceu kum 20 mi ih a mawnmi B/R number MZ01X1909 mawtaw khal an kai tel, tiah Mizoram tualsung thuthang Zalen News Media cun a ngan. Joseph Lianthangpuia khal cu Champhai palik in Mizoram lam panin an tlunpit lai, tiah thei a si. Hi thubuai pahnih ih hnawihnih aw pawl kaihnak ah hin Delhi palik le Special Bureau pawl in nasa takin an rak bawm ih, thuṭhen zung ih siannak ca lak thu ah le vanzam ih fehpitnak tiangah an bawmnak in tluang zet ih hma an lak thei thu Mizoram palik pawl cun lungawi thu an sim. Pauk peng ah Y-12 in bom 60 a thlak. Magui ramṭhen Pauk peng sungih khuate pawl ah ralhrang vanzam Y-12 in mizan ah bom 60 rori a thlak ih tualsung mipi cu thlaphang mangbangin an tlan rero tiah thei a si. Mizan November ni 7 simlam nazi 5 luan hrawng ihsin SSPC ralhrang vanzam Y-12 in Pauk peng nitlaknak lam kau ih khua pawl cu bom 60 rori a hung thlak. Tuahmawhmi a neih le neih lo cu theih a si hrih lo ih, tualsung mipi cu an thlaṭem in sahimnak hawl ah a sukso in tu hi an tlanzam rero. Voi tam tuk bom a ra thlak, voi 60 cu a kim ding. Mipi cu hmunhim hawl in an tlan rero. Tuahmawhmi a neih le neih lo cu kannih khal kan hliahfiah thei hrih ce lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Bagu ramṭhen Mu peng khalah ralhrang drone in bom a thlak ih nauhak kum 6 mi telin mi pahnih in hriam an ngah, tiah KNU Central in thu an suah. November ni 4 simlam nazi 4 le minit 16 ah khan Mu peng Khamaya 439 Battalion ih ralhrang ralkap pawl in Timbo Chun khua ah drone hmangin bom pahnih an thlak ih Daw I Mun kum 40 mi le Maung Nada Tui kum 6 mi a tuahmawh hlei ah khuasung ih inn siatsuahmi khal a nei, tiah thei a si. Watlet peng ah ralhrang pawl in mipi inn le thlam an ur. Sagaing ramṭhen Watlet peng ih rallam sial ralhrang pawl in Mindaw khua ih inn le thlam tiangin an ur ih khuasung khalah meithal an kap rero, tiah Watlet Informational Network ih ṭuanvo neitu Ko Mung Dai in a rel. Mizan sun November ni 7 simlam nazi 1 hrawngah khan Watlet ih thleng ralhrang rual khat cun Watlet ihsin Shanmaka lam panin Mindaw khua an luh hnawh ih meithal an kap ciamco. Simlam nazi 1 le minit 40 hrawng ihsin khuasung ih inn an ur. Cungah in Watlet ah an kir sal ih Majikung khua an sim lala. Mizan tiang khalah Majikung khuasung ah an um lai, tiah tualsungmi pawl in an rel. Cun Watlet peng nitlak lam Yuataci bukhuar ralhrang pawl khal in mizan zing nazi 9 hrawng ihsin Kadu khualu ih thlam pawl an ur. November ni 5 le ni 6 ni khalah khan Watlet peng sung ih Muji khua, Tamagong khua, Yorokan, Tarau le Thungbu khua ih inn pawl an rak ur dah. Shinkui raltlan beunak tlawng in vanzam in bom an thlak. Mi pathum an thi ih tam zet a tuahmawh. Mandalay ramṭhen Shinku peng sung ih raltlan pawl beunak Shuipi khuatlawng inn le Ngiaungkung khua cu ralkap in vanzam in bom an thlak ih tualsungmi pali an thi. Hriamhma tuar khal tam zet an um ih hrekkhat tla cu thlaphan um dinhmun ah an ding, tiah Shinku peng Pakapha ih thuthang lam ṭuanvo neitu Ku Tan Mani in a rel. Hi bom thlaktu vanzam hi Tarau Air Base ihsin a hung pok ih sun dirluan nazi 12 le khua ihsin nazi 1 le minit 32 tiang ṭum nga rori bom a thlak. Tui vanzam ih bom a thlaknak hi Mataya lam ihsi ralratlan pawl beunak hmun an si. Nauhak nawi le kum upa deuh an tam ih tuahmawhmi a nei tam zet. Mithi zat vial hi fiangten kan thei ih hriamhma ngah hi cu an tam zet ding. Hriamtuar hrekkhat tla cu an besia zet ih mithi hi an pung bet thei, tiah Ku Tan Mani cun a rel. Thai acozah ih run kuat tlungmi mino pawl ralkap ah an la cih. Thailand ram ah case a phunphun ih thawngtla pawl an suah ni a kim ruangah November ni 5 ni ah khan Thailand thuneitu pawl in mi 47 cu Myanmar ram ah kuat tlungin ralkap council kut ah an ap, tiah Thailand ram Yangon Immigration ih thusuak ihsin thei a si. Mipa 33 le nunau 14 an zate kom cun 47 an si ih, cuih lakih mino deuh pawl cu anmai inn thleng nawn loin ralkap dingah rak kaih cih an si. Hiti an kuat tlung hi 2025 sung vial ah voi 13 a kim zo ih, mipum zawng cun mi 1807 an si. Yangon lam ih an kuat tlungmi pawl sungin kum 18 ihsi kum 35 karlak mino pawl cu anmai inn an thleng nawn lo, ralkap dingah an rak la cih. kan kut ih hmin list le an sungkua ih in run theihter dan thawn kan thei thei. Tui Thailand ram ih an ti dan hi cu Thailand in mino an rak khawlkhawm sak ih ralkap dingah an kuat tlung vek khi a si, tiah Yangon ih Myanmar kut hnaṭuan pawl bawmtu pakhat cun a rel. Ralkap ih kuat cihmi an neih vekin a ṭuan duh lo pawl cu sumpai tampi cemin an tlen aw hai, tiah an sungkhat pawl in an rel. October ni 19 ni khalah Thailand ih an kaihmi Myanmar mi 90 cu Kawhtawng ah an rak kuat tlung dah. Kawhkarei peng ih kah awknak ah ralhrang 15 an thi, meithal zun riat an long ngah. Karen ram Kawhkarei peng Ṭhiphu San khua ih rallam sial ralhrang pawl cu lamlak ah mipi ralkap in an rak nam ih ralhrang mi 15 thi in meithal zun riat an lonsak, tiah ralram thuthang hram pakhat in a rel. Hi thil thleng hi November ni 6 ni ah khan a si ih, Ṭhiphu San khua le Kuimawng Daing khua karlak ah mipi ralkap in an rak nam ih, mizan zing tiang an kap aw lai. Ṭhiphu San khua le Kuimawng Daing khua karlak ah an kap aw. Tuizing tiangah an kap aw lai. An meithal zun riat an lonsak. Ralhrang mithi an tam, 15 hrawng cu an thi. Hriamhma pu khal an tam, tiah ralram thuthang hram cun a rel. Hi ṭum hi Kaluthu Byuha Sitcawng Brigade pathumnak, panganak le pasarihnak ṭangkhawm in an rak kap ih, tu khalah ralram boruak cu a ṭangso zet lai a si. October thla ihsi khan ralhrang tam zetin Kawhkarei peng hi an nor mengmang nain ralkap lak tharmi pawl ralhmai tawngah an hmang ih, thi le hlo an tam in dung an sip sal cingcing, tiah an rel. Waimaw khuapi ah ralhrang pawl in bom an thlak. Kachin ram Waimaw khuapi sung veng ṭhen pathumnak Hutung ah mizan sun, sun dir ah khan ralhrang pawl in bom an thlak ih civil mi pahnih an tuahmawh, tiah tualsungmi pawl in an rel. Myitkyina khuapi ih Mahpah kha ih ralhrang pawl run thlahmi drone in bom a ra thlak ih drone a zuang kan hmuh hnu rei lo te ah a tla cih. Veng sungmi pahnih a tuahmawh, tiah laihlum pakhat cun a rel. Myaukpaing Daing Sitthana Choh Mahpah kha hmunpi umnak Myitkyina khuapi le Waimaw cu Irrawaddy tivapi lawngin a dang ih drone ih bom thlak ban a si. Waimaw peng Lamian khua kiangkap ah tuihrawng hi KIA le KPDF ṭangrual ralkap pawl le ralhrang pawl an kap aw deuh ringring ih ralhrang lam in vanzam le drone in bom an thlak rero hlei ah Mahpah kha hmunpi si khalin pukpi le drone thawn pek le pek ah an rak kah bawm ṭheu. Mattaya nisuah lam ih hmun poimawh pahnih mipi ralkap in an sipsan. Mandalay ramṭhen Mattaya peng nisuah lam ih Injin Myaing tlunvan ralkilnak kem le Seroci tikhuah kem cu ralhrang pawl in an la thei zo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Hi hmun pawl hi 10/27 operation a nawl hnihnak ah khan Mandalay PDF in an rak lakmi an si ih, August thlatir lam ihsi khan ralhrang pawl in lak ngah sal tumin an run nor thok. November ni 6 zing nazi 11 le khuai hrawng ihsin ralhrang operation kawlam pathum in Injin Myaing tlunvan ralkilnak kem le Seroci tikhuah kem cu a rual in an nam ih, nazi 3 sung hrawng an kah awk in mipi ralkap lam an dungsip. Hi kem pahnih hi Sangaw ih um an si ih, Mattaya nisuah lam kau ralrelnak hrangah hmun poimawh zet an si. Ralhrang thazaang a thawng tel in an vung nor ruangah tualsung mipi cu tuihrawng hi ral an tlan rero ih, ralhrang pawl in mipi umnak khal vanzam thawn bom a peh ci in an thlak rero, tiah thei a si. Ralhrang gyrocopter tla ih mithi ruang pahnih ralkap in an ra la. Pagu ramṭhen Phiu peng Majikung Tawng khua bom an thlak thluh ih an tlun zin ah ralhrang gyrocopter pahnih lakih pakhat sawn cu a khawl siat in a tla ih a mawngtu pahnih an thi. Kan thuthang hmaisa ah khan kan rak than zo. Cuih an ralkap pahnih ruang cu ralkap council lam in an ra la. Ralhrang 30 rual hrawng an ra thleng ih an ruang le an ralthuam pawl khal an cung fai thluh. Ruang pahnih le pistol pahnih an la, tiah Pagu Rain Sitthana News and Information ṭuanvo neitu in a rel. Yinmabin Battalion 6 KIA in meithal zun 100 an pe. Kachin Independence Army KIA ṭuanvo va hlen suaktu Yinmabin District PDF Battalion 6 ralkap pawl cu KIA in meithal zun 100 an hum tlung, tiah Anauh Myoh Luainpin tu campaign in video file thawn hitin an run tarlang. Anauh Myoh Luainpin campaign cun ralhrang pawl donak dingah meithal cu kan nei thlang nain ziandawng kan ṭulsam lai ruangah ziandawng 50,000 campaign kan tuah rero lai, tiah an rel. Ziandawng hi a lengah duhduh ih lei theih mai thil a si lo ruangah kan campaign lai ah hin in rak mang ih in bawm cio dingah mipi kan run lo dil a si, tiah an tarlang. November ni 7 hrang SSPC zualko boat Karen ram Kawkreih khuapi ah mi 45 an thi. Chin ram Tidim peng ah mi 40, Magui ramṭhen Kanmah peng ah mi pasarih, Sagaing ramṭhen Buhtalin peng ah paruk, Sagaing ramṭhen Chawng U peng ah pahnih, an zate kom in 100 cekci an si. Cun Magui ramṭhen Kanmah peng ah khin mipi ralkap pahnih in zahum zetin an nunnak an hlan. Lehnak lam thuthang in kan run peh hrih ding. Veronica in China fighter li a neh. Mizan ah khan Thailand ram ih an tuahmi One Championship ih One Friday Fight 132 ah Myanmar mi Kayan fighter Veronica in a tawngpi China fighter Li Mingrui cu split decision in a neh ih One Championship ah a ṭum hnihnak a zawn in a cak tinak a si. Veronica hin Li hi tlusut si in a thong hmaisa ih neta ah Li ih kehlam kut tum dong in Veronica khal a tlu ve. Veronica hi neta ah voikhat a tlu sal nain Li ih thong ruangah si loin a palnak zial a nal ruangah a si. Technique lamah cun Veronica hi a cungcuang sawn kan ti thei ding ih a ruangrai hrimhrim khalah a delhkilh deuh. Li Mingrui cu mi sahnget niam deuh lam a si. Southpaw stance, kehlam ke hmaisa ih ret ih kehtlak style ih ding a si. Li kha fighter ṭha tak a si ih an pahnih hin voikhat saduh thah teimi an tham ngah ahcun knock out power nei veve an si. Mai ram mite ti ih ka rak ṭan ruangah ka hmuh uak deuh maw cu thei hlah. Veronica ih kut tum le ke le kiu kha Li khan a dong tam deuh cu si thotho si. Round thum a cem ih an puai an ṭheh tikah judges scorecard an run phuang ih judge pahnih in Veronica nehnak an pek ruangah split decision in nehnak a co. One Championship ih taikhap pahnih rak kol dahtu Aung La N Sang khal in amai Facebook wall ah Veronica ih nehnak a co a lawmpitnak a run tar cih. Kum 28 mi Kayan fighter Veronica hi Thai fight ih a rak leh lai ah Muay Thai puai 19 a rak thong ih puai 17 nehnak a rak co. One Championship ih a ra luh hnu puai thum a thong zo ih mizan kha puai hnih nehnak a conak a si. Mizan ih One Friday Fight 132 ah Myanmar fighter pathum Veronica, Su Naung U le Tan Zin an tel ih Veronica le Su Naung U in vanni an co. Tan Zin cu nehnak a co ta lo a si kha. Typhoon Kalmagi thlisia hrangah Vietnam ah mi panga an thi. Pacific tifinriat ihsi hung pok Typhoon Kalmagi cun Philippines ram duhtawk ih a run sop hnuah November ni 6 ni ihsin a thane nawng lamin kan ram in hnen Vietnam a run nuai sal ih mi panga thi in siatralnak tam zet a thlen. Vietnam a luah hi cun thlihran nat lam hi nazi 1 ah peng 92 hrawng a si ih an ram nisuah lam tipikap tluan zan var in a hrut. Thuneitu pawl in thlisia tuar mipi beunak an tawlrel sak ih tu hi runsuah hna an ṭuan rero lai a si. Typhoon Kalmagi hi Pacific tipi thuanthum ah November ni 7 ni ihsin timtuah aw thawk ih ra pok a si. A thlihran nat lam hi nazi 1 ah kilometer 175, peng cun 110 hrawng a si. Pacific tifinriat ihsi nitlaknak lam a hun hrut so ruangah Southeast Asia lam in kan tuar zet ih Caroline Islands, Philippines ram ih Cebu Province le Negros Province, Vietnam ram, Laos ram, Cambodia ram, Thailand ram ti pawl in an tuar. A zate tu tiang record ummi ah tuiṭum thlipi ruang ih mithi hi mi 206 an kim zo. Hriamtuar mi 102, mihlo hi 138 an si lai. Typhoon Kalmagi thlipi ruang ih siatralnak asilole sunralnak thleng zo hi tu tiang vial hmanah US dollar in million 281 tluk siatralnak a thlen zo. A netnak ah Chin Info theihkohnak kan run ther ding. German ram ih Judah mi pawl ting 120 rori rak thattu, rak suattu Hitler kha leitlun ih mithat tam bik tiin kan ruat ding ih a si lo. A hnih hnak ih mithat tam sawn an um lai. Tulai san ih Russia kan timi khalai san ih Soviet Union ih an hotu Joseph Stalin ih mithah zat tla cu million 25 asilole ting 250 an kim ti a si. An pahnih hnih hin record duh um lo, uan um lo tak cu an si. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tuisim lam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.